Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat nomor siji dimanapun berada, semoga sehat selalu dan selalu dimudahkan dalam rezeki. Kembali lagi di channel nomor siji. Kali ini saya sedang berada di JPL 118 yang berada di stasiun Lembah Abang. Saya akan coba hunting kereta api ngebut di jalur ini. Dan ada momen apa saja di hari ini? Kita lihat. Ini adalah salah satu stasiun tersibuk yang berada di Cikarang, bertempat di daerah Lembah Abang. Dan kita lihat juga kondisi pos JPL 118 yang sekarang sudah baru, belum lama direnovasi. Yuk ikuti terus keseruannya sobat nomor siji. Kereta api apa saja yang akan melintas di jalur ini. Dan jangan lupa tonton videonya sampai selesai. Selamat menonton.